Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu atu hatún funsionáriu públiku ne'ebé saláriu boot liu Prezidente Repúblika, Primeiru-Ministru, Prezidente Parlamentu no Prezidente Tribunál Rekursu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta liuhusi diskursu iha salaun Komisaun Funsaun Públiku Caicoli Tersa ne'e dehan, sira ne'ebé simu saláriu boot liu Prezidente, sira-nia responsabilidade boot liu Prezidente Repúblika no Primeiru-Ministru. Prezidente hateten, bainhira mandatu remata iha tinan 2027, karik presiza asesór ruma, Prezidente prontu. 2027 ha'u mandatu remata, favór ita-boot sira hatene karik presiza asesór ruma, ha'u prontu asesór. Tenke menus, labele hanesan. Labele hanesan. Labele hanesan Prezidente nian, labele hanesan Primeiru-Ministru nian, labele hanesan Prezidente Parlamentu, labele hanesan Prezidente Tribunál Rekursu. Tenke menus. Hatán kona-ba Prezidente Repúblika nia haree ba institutu públiku no mós empreza públika ho saláriu boot, maibé prestasaun servisu laiha, Horta dehan, barak servisu la la'o, liuliu sira ne'ebé partidu mak hatama. Nune'e mós Prezidente Komisaun Funsaun Públiku, Agostinho Letêncio de Deus, dehan, orientasaun ne'ebé Prezidente hato'o, ida-ne'e hola parte ona iha prosesu reforma ne'ebé kuartu mandatu la'o hela. Nia hateten reforma ida tuirmai mak ko'alia kona-ba jestaun organizasaun iha instituisaun sira, haree didi'ak. Reforma ida tuirmai maka ita ko'alia mós kona-ba jestaun de organizasaun de instituisaun sira. Iha ne'e ita atu haree didi'ak, ita atu koloka fila fali hanesan Sua Exelénsia Señór Prezidente hato'o ne'e, ita atu haree fila fali, liuliu mandatu kada instituisaun sira, liuliu iha IP ho EP sira, no ida-ne'e sei servisu hamutuk ho Ministériu Finansa, para atu bele haree didi'ak fali kona-ba papél kada instituisaun nian. I ida-ne'e hotu tama iha, ita bolu reforma iha parte jestaun de organizasaun. Emerenciana Pinto, STL News.